Buenas. Pues miren, me acabo de parquear aquí al pie de estos árboles o plantas, matorrales, no sé cómo se les llame. Hay muchos, miren. Hay un sonidito, no sé si lo alcanzan a apreciar. Tienen un tipo de vaina, le pudiéramos llamar. Están enteras, miren, esas están enteras. Enteritas, miren, están cerradas. Están cerradas. Todas las demás ya están abiertas, miren. Retorcidas, quién sabe si sea por el sol, pero ya están abiertas, reventadas. Y tienen semilla adentro, miren. Si alcanzan a apreciar el sonidito como que truena algo muy fino, es eso. Se están tronando y avienta la semilla. Yo pienso que es por el sol que hacen eso. Las enteras avientan la semilla y ya quedan así abiertas, retorcidas. Pues ahí estamos.